twende kazi. Wiper, Wiper, Wiper. Asante. Ekai tũthokye Maanzo nĩ kana atũngelie. Karibu Maanzo, Senator. Wiper, Wiper, Wiper. Asanteni. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Daniel Kitonga wa Maanzo, ũla wĩ mũmbunge Makueni myaka 10. Ĩla Kĩmilũ na Nzambia mookie mbunge, aĩ namamanyĩisye syũmba na mũthenya wa kelĩ moosea. Na Kĩmilũ aete mũswada, na ambĩa nĩ wakili, nĩ sapoti, namũsapoti mũswada. Andũ ala menzaa kũũ nthĩ syonthe Kenya, mũndũ awaie kyongo, angĩ mekĩwa mapepo, makalany'a amwe makavoyewe, na ala angĩ maitwawa Mathare. Aĩ mũswada wa Kĩmilũ wavĩta, na andũ asu mawakolany'a, mathi kũĩva nesa. Mwana wenyu ti mũndũũme. Mwaitũ mũmũtũnga. Mũmũtũnga. Wacha Wiper, Wiper Kĩmilũ. Angiasya atĩ, yu wanenga Mheshimiwa Kalonzo katumo, wamwĩkĩa iatũ na socks. Mheshimiwa Kalonzo nĩwe mũnene witũ. Haya, wamũnenga Kĩmilũ, wamwĩkĩa mũvuuto. Wamũnenga Maanzo, wamwĩkĩa sati. Wamũnenga Rose Mũseo, wamwĩkĩa tai. Ĩndĩ wene wamũnenga Mũtula, wamwĩkĩa ĩko. Mũndũ nĩ complete, nĩ complete. Nĩ complete. Makenda thi ũneena na nene ala angĩ ũkethĩa neena na vinya. Kethĩa neena na vinya, no kethĩa timu wake wĩ vo, nĩmonaa ũndũ Kĩmilũ ũmũsapotea. Twendekana kaũndũ Kĩmilũ nũsu akatũma nĩ mũnene, akathi vakathi akamũwakilisha. Kwondũ ũu mbaitũ, nĩkũlya twĩke ũu na kana tũsũvĩe mbaĩ ĩno vyũ. Na ndyasya nakwa ndũngamĩte kĩvĩla kya Senate, na mbee vo nĩtw'ĩka Mũtula wa Kĩlonzo vau. Vau twĩ ĩmwe. Na kana wĩthĩe ndekwĩka ata, ndeũthingithanga. Na wĩa wa seneta nĩ kusya mbesa Ilovi, akaethĩa ngavana wote na MCA makathũkũma. No akanyuva seneta wĩ ũno, kana seneta ũtesĩ ũndũ ũkwĩka wĩna tũmaringo. Matothonaa kĩndũ kyu, no ngavana mbee no MCA meteela mbesa vaya na Makueni ikwama. Mbaitũ nĩmũkwenda Makueni ĩkwame? Nĩmũkwenda Makueni ĩkwame? Mũndũ nĩumaa wadi akasyoka nasarĩ. Wona mũndũ auma wadi asyoka nasarĩ, ũmanye kĩsomo ĩkĩemie kana kyongo ĩkĩthũkie. Kwondũ wau no mpaka tũsũvĩe timu ĩno twoka nayo vaa kwa ndaĩa, na kana wĩthĩe namo nĩmasũvĩa mbaĩ ya Mũkamba. Eka nĩmina kwasya wĩa ũla mũnene twĩkwatye vaya Makueni nĩ ũseũvya silanga wa Thwake Dam. Na silanga yu ũkĩte kũthela, ũsĩ wa Athi wĩsĩlĩtwe ũkua iĩma, kũla ũũka ũkũnĩa sitima, na kĩw'ũ kyu kya Ikonza kĩenda kĩthaĩtwe kĩla vandũ Makueni. Wĩthĩe kya Kĩbwesi kyathi na gravity, kĩngĩ kĩ Kĩtui, kĩla kĩngĩ kyavika Konza kĩete Masakũ, na kĩngĩ kĩivika Kyatũ. O nakw'o kũu kũkethwa na ĩtangi ya mbua nene, na kenda mbua yathi kĩla mũsyĩ ũkethĩa wĩ na tii, mbua yathi ũkavingũa mũveleki, ũkanyivya mĩsanzĩ, ũkatea wĩoo kũituka, ũkaĩma mbemba, ũkaĩma mboso, na kenda kĩla nyũmba wĩthĩe yĩ na kyaũ, yĩ na mbesa. Kwondũ wau mbaitũ, kĩndũ kyo tũkwetye na tũkĩte kũthela, na nĩmũkũlya ĩndĩ kwa ndaĩa, ũtũnenge kula mũthemba ũsu wa suitcase na nĩsa ĩngĩ, Wiper, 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 Wiper. Basi, nĩmwĩwie ũla ngavana wĩsĩ serikali nesa na kabisa. Ĩndĩ kyo mũikwona Mũtula mũtw'ĩke. Kĩtata kya silikalĩ ũtesĩ ndatw'ĩkawa. Ndatw'ĩkawa nesa. Ngai ĩndĩ tũmũthokye Lucy Mũlili. County Commissioner. Asanti, asanti, Senator Manzo. Andũ ma vaa Ũkĩa Junction, mwĩ aseo? Mwĩai nĩ mũseo? Na mavinda onthe. Asanti sana. Nĩnamũkethya mũno, na kwanza nĩnamũetee ngethi sya Mũtula Kĩlonzo, ngavana ũla wĩ ngoonĩ sya andũ ma Makueni. Nĩmwosa ngethi? Nĩmwosa ngethi sya Mũtula? Asanti. Kwoou nyie kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Lucia wa Mũlili. Numĩte kũya Kĩlome, kũndũ kwĩtawa Kasikeũ. Mwaĩw'a kũndũ kwĩtawa Kasikeũ? Asanti. Na nĩ mũnini wa ngavana Mũtula, na ũndũ tweew'a Ithyĩ twenda ũtongoi wa Wiper. Na ndanamba ũsongoa mũno, eka nĩwete kĩĩ. Mũtula naĩ seneta wenyu, na amũthũkũma myaka 9, na athũkũma nesa, na oosa namba 1 vaya Senate. Senate ĩneena aũme angĩ na mawakili angĩ ta Orengo, ĩndĩ ti w'o? Na yu nĩwũkie kwĩtya kula sitũ sya vaa Makueni County, amũthũkũme ta gavana wake, gavana wa kelĩ wa Makueni County. Na tũkomũthũkũma asyaĩ. Slogan yake asya ena waoni wa kwĩka nesa na ũlũngalu. Nyie nenda mũlũngĩlĩle kau, waoni wa kwĩka nesa na ũlũngalu. Ĩsu nĩyo slogan ya Mũtula. Na aiweta yu asya ũwaoni ũsu wa kwĩka nesa ũendanĩtye na mawaoni 10 ma kĩw'ũ, ma ũvoo wa ũtandĩthya, nũndũ nĩ soko, na nĩneew'a mwaweta maũndũ masyo. Maũndũ masyo nĩ ma county, ti ma Mheshimiwa Kĩlũmbĩ, ti ma Mheshimiwa Kĩmilũ. Maũndũ ma ũĩmi, maũndũ ma ũiiti, maũndũ ma valavala. Mawaoni monthe me 10 nĩ mawaoni ma kũthũkũma mwene nthĩ wa vaa Makueni County. Nenda ũmũkũlya mbaitũ ĩ, mũndũ ũsu ĩ, wĩtawa Mũtula Kĩlonzo Junior, e na vata nenyu mũno na wendo mwingĩ mũnene kwa andũ ma Makueni. Na mwamũtwaa vaya ta gavana wenyu, nũnĩũmũthũkũma vate kĩima. Na ũlũngalu ũsu mwona ũandĩkĩtwe vu slogan ĩsu yake ũsu mwaweta, nĩ kwonany'a mbesa ya mwene nthĩ ĩkasungwa. Wetha nĩ silingi milioni 5, na syaĩle kwaka kyoo kana kĩndũ kĩngĩ, syaĩle ũthũkũma nesa, tũkona silingi ũsu w'onthe vala wathi, nĩ kana mũndũ wa Makueni one nesa. Eka nĩwete kĩĩ, ndĩminũkĩlya. Nenda ũmũtavya o mbaitũ. Mbaĩ ya Mũkamba, ngũa yitũ ya kĩsiasa yĩtawa Wiper. Twĩ vamwe? Atongoi ala ma Wiper mekwĩtya kula, me vaa mananyuviwe manengwe kula, nĩ kana mũtongoi witũ wĩtawa Kalonzo ethe na vinya, e kũya ĩũlũ, kũya ĩũlũ Azimio, e na baba Raila Odinga. Hapo iko sawa? Vaa ve kula sya Raila Amolo Odinga. Ĩndĩ syĩ vo? Vate ngũĩ? Vaa ve kula sya Mũtula. Weka nĩsyone, weka juu nione kama iko kura. Asante. Vaa ve kura sya Senator Manzo. Kijana mwepesi. Asante. Vaa, abokia. Vaa ve kula sya Kĩmilũ. Asante. Vaa ve kula sya Katumo. Vaa ve kula sya Mheshimiwa Rose Museo. Asu nĩmo atongoi maitũ. Ve mwe na njia. Nĩtwalũmya, tũlũmyei vau, asu nĩmo atongoi maitũ ala tũkũnĩa kura, na mũthenya ũsu wa matukũ 9 mbaitũ, mũndũ ũla nĩ kũemeewa ũla mũkũũ ũtavika kĩtũonĩ kĩ kĩlomita 2, 3, akuwe na bodaboda, atwawe kĩtũonĩ. Twĩ vamwe? Tusũsye kĩkavũ kya Mũkamba Kalonzo e vaya wĩse kwĩtha e na vinya. Tĩw'ai? Tĩw'ai mbaitũ? Kwoou twĩkei nesa. Na mũthenya wa kula, twĩyumĩlye ithyonthe, tũitũthũkũme nesa. Nĩ asanti, Ngai amwathime.